Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kita ringan. Sendah jumpa kita i bas bahan PA Moria tanggal 11 seh 17 Mei 2025, e me PA bersama kategorial. E maka guna mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Dibata arah pertotonta. Ertoto kita. Keleng ate Tuhan tetap nemani geluh kami. I bas paksa enda ate kami mereken diri kami guna erlajar kerna KataNdu. Sampati kami alu KesahNdu si Badia, Tuhan, gelah i bas tambah pemeteh dingen pengertin kami. Jadi kami pelaku firman Tuhan, kegeluhen kami tetap ernanam si mehuli man jelma si nterem. Terpuji Tuhan seh rasa lalap. I bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PA Moria ibuat erpalasken Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47. Alu tema ingan jumpa mereken keriahen. Alu tujun, si pemena gelah Moria ngasup nuriken cara geluh perpulungen si pemena si erbansa kerina kalak ratengenna. Si peduaken ngasup naksiken kuga pentingna ingan jumpa i bas kegeluhen si tep-tep wari. Kekelengen ni Tuhan, manusia merupaken makhluk sosial si la banci nggeluh tanpa manusia si debanna. E maka salah sada si menjadi kebutuhen manusia e me perjumpan. E maka adi lit kalak si merincuh denga jumpa pulung-pulung, berarti sehat denga. Tapi adi lit kalak si sama sekali lanai merincuh guna jumpa pulung, katawari paksa pe atena menyendiri, berarti lanai sehat. Perlu dipertanyakan. Sebab perjumpaan e merupakan kebutuhan layaknya manusia. Adi bagi istilah lit ngataken obat rindu paling mujarab e me pertemuan. E maka sue temanta ngataken ingan jumpa mereken keriahen, maka pada umumnya bagi perbapan, maka ingan perjumpaan si mereken keriahen e me kede kopi. E maka setiap pagi-pagi para perbapan lawes nge ku kede kopi. Mulih pe kari arah juma, singgah ka me i kede kopi. Dung kenca pe kari elah man berngi ku kede kopi. Erkiteken i bas kede kopi selain ndatken pelayanen si ramah, si sikap arah perkede kopi, banci berinteraksi ras kalak si deban. Bagi ersatur, nonton bola, main handphone, boras ras teman-teman. Bage pe, pada umumna, bagi pernanden, maka inganna perjumpan si mereken keriahen e me emper rumah, janah man belo, nontil ras cerita-cerita. Adi bagi kaum muda-mudi, maka ingan jumpa si mereken keriahen e me sekolah, kampus, ingan tongkrongan bagi kafe, mall. Adi la banci jumpa secara langsung, maka jumpa secara via handphone. Nah, selaku kita kalak si erkiniteken, anak-anak Dibata, kira-kira kita ja ingan perjumpanta si mereken keriahen? Nah, kekelengen ni Tuhan, si inget denga kisah perpulungen si pemena ntah pe jemaat mula-mula. Bahan PA-nta Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47, e nuriken kerna kisah jemaat mula-mula. I ja 10 wari kenca Tuhan Jesus nangkih ku Surga, nusur me Kesah Si Badia, e me si igelari Pentakosta. E maka kenca Tuhan Jesus nangkih ku Surga, maka kerina kalak si tek man Tuhan Jesus pulung i bas sada ingan. Sebab salah sada pe pedah Tuhan Jesus, ola tadingken Jerusalem. Timai seh kerehen Kesah Si Badia. E maka i bas kepulungen e, rempet lit sora terbegi bagi sora angin si rembus erdeso, janah sora e ndemi ingan kepulungen e. Jenari lit teridah tempa-tempa bagi dilah api si merap ku jah ku je encinepi ia sada-sada i. E maka kerina si pulung e idemi alu Kesah Si Badia janah ngerana i bas cakap bangsa si deban. E maka sorana si terbegi e, erbansa rehen me kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata si ringan i Jerusalem. Mamang atena megi rasul-rasul ngerana sue bagi bahasana kerina. Jenari nungkun sapih-sapih ia, "Kai ertina enda?" Tapi lit si nawaisa alu ngataken, "Mabuk kap ia e." E maka erkiteken si e tedis Petrus, rikut ras 11 kalak rasul-rasul, janah alu sora megang ituriken Petrus maka kejadin si terjadi e labo mabuk. Jenari ituriken Petrus kerna turi-turin Jesus si ipakuken ku kayu persilang, mate, keke, nangkih ku Surga. Janah kai si teridah dingen si terbegi gundari e, e me kerehen Kesah Si Badia bagi si ipadanken Tuhan Jesus. E maka megi kerina si ituriken Petrus e, maka si jadi respon jelma si nterem, "Kai si harus ibahan kami?" E maka nina Petrus ngaloi, "Jeralah, janah aloken peridin i bas gelar Jesus, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata, dingen ialokenndu pemere Kesah Si Badia." E maka megi kai si ikataken Petrus e, nterem kalak tek dingen mindo iperidiken. E maka i bas wari e lit kira-kira 3.000 kalak tambah jadi anggota perpulungen e. Janah perpulungen e kerina tutus megiken pengajaren rasul-rasul dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi ersenina. Jenari erkiteken melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin si ibahan rasul-rasul, si e erbansa kerina kalak erkemalangen man Dibata. Jenari radu ras pulung, seh maka kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Adi idayakenna kin tanehna ntah pe erta-ertana, maka senna e ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Jenari alu ersada arih, tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton. Radu ras man i bas rumah alu meriah ukur dingen meteruk ukur. Radu ras muji Dibata. E maka kerina kalak erngena ate man perpulungen e. E maka erkiteken si e, tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. E maka enda me kronologis terbentuknya jemaat mula-mula alu karakterna si mehuli. I ja teridah lit kekelengen, kinersadan arih, saling berbagi, senasib sepenanggungan, sehat jasmani, sehat rohani, dame, harmonis. E maka jemaat mula-mula tuhu-tuhu mereken energi positif ku sekelewetna. Janah arah kegeluhen jemaat mula-mula teridah ilakoken tri tugas gereja, e me marturia erberita, koinonia persekutuan, ras diakonia saling berbagi. E maka arah kegeluhen jemaat mula-mula enda kita erlajar maka ingan kepulungen guna erjumpa e tuhu-tuhu penting guna kita banci muji Dibata, ercakap-cakap, arih-arih, sharing, diskusi, saling berbagi, radu ras man, ertina membangun kebersamaan, encakapken si mehuli, muat keputusen bersama. E maka setiap ateta jumpa, ntah ibadah, encakapken perdalanen pelayanen, pasti sitentuken ingan titik kumpulta jam piga pulung. E maka, Arah kegeluhen jemaat mula-mula enda pe kita erlajar, maka keriahen e tercipta i bas perjumpan e labo itentuken inganna, tapi kehadiren Kesah Si Badia i tengah-tengah perjumpan e. Sebab pulung pe kita i bas ingan si mejile, megah sekali pe, tapi adi la lit Kesah Si Badia e, banci rubat erjengil. Jenari bagi lit istilah Karo ngataken kelungunen i bas si meriah e. E maka arah enda nuriken, maka si erbansa tercipta keriahen i bas tengah-tengah perjumpan e, e me hadirna Kesah Si Badia. Maka bicara sada kalak, dua kalak, telu kalak, empat kalak pe ngenca kita pulung, tetap meriah, la melungen, la lit kebiaren erkiteken lit Kesah Si Badia. Janah kehadiren Kesah Si Badia e me si erbansa turah kekelengen, kinersadan arih, keriahen ukur. E maka arah kegeluhen jemaat mula-mula enda kita erlajar, maka ingan perjumpan e memang penting guna ilitken. Tapi si paling penting i bas perjumpan e, e me kehadiren Kesah Si Badia. Arah enda ngajarken man banta segelahna i bas setiap perjumpanta, tetaplah siundang Kesah Si Badia, tetaplah siban Kesah Si Badia e nomor sada i bas kegeluhenta. Nah, kekelengen ni Tuhan, arah enggo sieteh kegeluhen jemaat mula-mula enda, uga nge penggejapenta? Tentuna mengkagumkan, menginspirasi, sebab mejile, mehuli, senang, meriah. Me bage? Janah adi sibandingken ku situasi kegeluhenta si gundari, maka kegeluhen jemaat mula-mula e hampir bene, pudar, terkikis, sebab mekelek egois, mekapal SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Percian. Individualis, siapa lu, siapa gue. Kubikin-bikinku, kau bikin-bikinmu. Bahkan ngerampas hak kalak si deban. Sikerajangen kalak pe kita ateta erban. Enda gundari realita si terjadi i bas kegeluhenta. E maka amin bage gia realita situasi kegeluhen gundari, tapi selaku kita anak-anak Dibata, ula kita nggit seri ras doni enda. Sekali nari ola kita bali ras doni enda. E maka, tetaplah kita berjuang. Teruslah sipupuk, silanjutken, siusih kegeluhen jemaat mula-mula e. Salah sadana, alu sibuat baginta nampati sura-sura orang tuanta Saitun guna ngelitken sapo Saitun si bakal ibangun i Retreat Center Sukamakmur deher Kolam Galile. Guna jadi ingan perjumpanta si meriah ras Kesah Si Badia dingen teman-temanta sada kiniteken, terkhusus man orang tuanta Saitun. E maka cara si ilakoken kategorial Saitun guna nampati ngelitken dana pembangunan sapo Saitun enda alu mpepulung aksi geraken 10.000 per kalak tep-tep kategorial. Tentuna nominal 10.000 e labo nominal si berat. Janah adi kerina kita muat bagin, maka si e banci mewujudken sura-sura orang tuanta. E maka amin pe i bas sebulan si lewat bahan PA Morianta ipindo partisipasi Moria guna mendukung kesuksesen perdalanen SMS, janah arah bahan PA Moria sendah ipindo ka partisipasi Moria guna mendukung pembangunen sapo Saitun, jaga diri, jaga hati. Ola jungut-jungut, ola kulcipen. Gua kita nampati perdalanen SMS sidang Majelis Sinode si gejapken labo kita kekurangen, maka pasti i bas kita nampati orang tuata Saitun e pe labo kita kekurangen. Amin. Ya, janah tetaplah si inget pedah Dibata ngataken, "Riahen kap mere, asangken ngalo." I bas mere e labo kita reh musilna, tapi reh bayakna. Jenari si ingetlah, Saitun e, e me orang tua kekelengenta. Maka marilah sibuat baginta asa gegeh kengasupenta ras keriahen ukurta, sisampati orang tuata Saitun. I bas keriahen ukurta, Tuhan Dibata si ersimulih. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Mulihi kami erlajar arah kegeluhen jemaat mula-mula. Tuhu-tuhu lit kekelengen, saling berbagi, erkemalangen man Tuhan. E maka Tuhan, ate kami pe tetap ngikutken ngusih biak-biak ke jemaat mula-mula e alu nggit muat bagin guna nampati sura-sura orang tua Saitun guna membangun sapo Saitun. E maka sampati kami alu KesahNdu si Badia gelah ngasup kami tetap jadi pelaku firman Tuhan. Kegeluhen kami mereken rasa, mereken nanam si mehuli man jelma si nterem. Enda me toto kami, Tuhan. Terpuji Tuhan, seh rasa lalap. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Selamat melayani man banta kerina. Selamat menikmati PA Moria, Dibata si masu-masu. Mejuah-juah. Shalom.